Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video de tu canal, mi canal, el canal de la gente, el Julio se informa. Y estamos en la cafetería Café Cat o Cat Café, algo así, donde hay muchos michis muy bonitos. Como lo pueden ver, vean, están los jueguitos, aquí se suben. Por acá se acuestan. Ay, ¿quién es eso tan lindo? ¿Quién es eso tan lindo? Ay, mira, mira, mira. Y son bien acariciables. Ay, ese color de este tan lindo. Vamos aquí al dormilón. Ay, bien ese dormilón tan hermoso. ¿Quiénes son esos dormilones tan hermosos? Que no se levantan de ahí. Muy hermoso. Como lo pueden ver, un sitio muy agradable, muy chévere, muy animalista, con mucha esencia gatuna. Ay, eso tan amor. Bueno, muchachos, este fue un pequeño videito ahí cortico para que vengan y visiten a Café Cat o Cat Café, algo así. Nos vemos en la próxima, parceros. Hasta pronto.